Plus les têtes sont vides, plus elles résonnent, comme des tambours creux que le vent emprisonne. Les langues s'allongent, elles dansent sans trêve, tissant des mots vains, des discours sans sève. Elles s'élèvent dans le bruit et la clameur, mais leur écho sonne fou, sans profondeur. Les sages se taisent, leur silence est roi, tandis que les vides se parent de faux exploits. Une tête pleine n'a pas besoin de crier. Elle écoute, elle pense, elle sait se méfier. Les idées lourdes pèsent. Elle demande le calme. Mais la tête vide s'enivre de vacarme. La langue qui s'agite cherche à masquer. Le vide qu'une pensée claire pourrait combler. Car quand l'esprit est vide, la bouche s'emballe. Et chaque mot devient une pierre qui dévale. Regarde ces bavards qui parlent sans fin, mais dont les mots n'apportent rien au destin. Ils cherchent à briller, à capter la lumière, mais l'air vide à l'intérieur se dessine derrière. Plus la tête est légère, plus la langue s'égare, créant des fossés là où il faut des phares. Ces paroles volent, les paroles volent. Elles blessent ou détruisent, tandis que la sagesse murmure et bâtit des églises, des mosquées. Une tête bien remplie n'a pas besoin de fracas. Elle médite, elle pèse chaque mot qu'elle lâche. Car les mots, comme des flèches, peuvent blesser ou guérir un cœur fatigué, malmené. Ceux qui savent vraiment parlent paix. Leur silence hérisse, leur calme précieux. Mais ceux qui ignorent crient pour exister, pensant qu'un grand bruit cache leur vacuité. Une tête vide est un sang en friche où poussent les mauvaises herbes qui s'affichent, tandis qu'une tête pleine est un jardin secret où chaque mot est une fleur, un reflet. La langue peut être douce, un miel apaisant, ou un venin cruel, un feu dévorant. Mais elle révèle toujours, dans ses élans, ce que la tête cache en son sein troublant. Plus les têtes sont vides, plus elles s'agitent, comme un tambour que l'ignorance habite. Elles cherchent à couvrir leur propre silence, mais leurs mots trahissent leur absence. Le sage n'a pas besoin de 1000 discours, car son regard éclaire sans détour. Il sait que les mots sont des armes puissantes qui existent du cœur et de l'âme. Qu'on les sente. Celui qui parle trop se perd dans le bruit, tandis que le sage construit dans la nuit. Le vide se remplit de paroles inutiles, mais le plein est discret, fort et docile. Parfois crier. Pourquoi crier quand la vérité murmure? Pourquoi blâmer quand le silence est pur? Les grandes âmes ne cherchent pas à dominer. Elles parlent paix, mais leurs mots restent gravés. Une langue trop longue finit par trahir
les pensées crises qu'elle veut embellir. Tandis qu'une tête sage, remplie de clarté, évite les bruits et chérit la vérité. Chaque mot est un miroir, un reflet de ce que la tête porte en secret. Parle, et je saurai ce que tu caches. Ton silence ou tes cris en disent long sur tes attaches. Les têtes vides cherchent à attirer l'attention, tandis que les sages trouvent la satisfaction. Trouvent la satisfaction. La satisfaction dans le calme, la réflexion, dans la patience. Là-haut, la vraie richesse fait son évidence. Plus une tête est pleine, plus elle est humble, car elle sait que le savoir est une zingle. Mais une tête vide gonfle d'orgueil, ignorant que le vent disperse son feuillage en deuil. Écoute ceux qui parlent paix, mais juste, car leurs mots sont des pierres robustes. Mais méfie-toi des cris et des éclats, souvent vides, souvent sans éclat. Le monde est brillant, mais cherche le silence, où réside la paix, la sagesse, la puissance. Ceux qui parlent trop perdent leur essence, tandis que les sages avancent en silence. Plus les têtes sont vides, plus elles s'enflamment, mais leur feu n'éclaire pas, ils damnent. Tandis que les têtes pleines sont des lanternes guidant l'humanité dans la nuit éternelle. Apprends à écouter, à réfléchir, à attendre. Oui, car les mots, bien choisis, savent s'y prendre. Mais les paroles vaines, sans racine ni fruits, s'éteignent rapidement, oubliées dans la nuit. Sois cette tête pleine, ce cœur apaisé, qui parle paix, mais toujours avec clarté. Laisse le bruit au vide, aux égarés, et garde ta lumière pour ceux qui veulent écouter. Plus les têtes sont vides, plus elles s'agitent. Mais toi, sois le calme que l'ignorance évite. Parle paix, mais parle vrai. Et laisse ton silence inspirer la paix. Car dans le calme se trouve la grandeur. Et dans le silence, la vraie valeur. Sois la lumière dans ce monde de clameurs. Sois la lumière dans ce monde de clameurs. Merci. Si vous avez aimé la vidéo, laissez-moi un j'aime. Si vous avez aimé la vidéo et que vous êtes nouveau sur ma chaîne, abonnez-vous. Activez la notification pour ne pas rater les prochaines vidéos. Merci. Notre prochaine vidéo va en parler sur pourquoi pardonner pour retrouver la paix. Pourquoi devons-nous pardonner pour trouver la paix? Pourquoi pardonner pour retrouver la paix? Pardonner, c'est une prière silencieuse, une offrande à ton âme précieuse. Ce n'est pas abandonner la vérité, mais un choix de vivre
dans la dignité. Pardonne, non pour effacer les torts, mais pour que ton esprit retrouve le confort. Ce n'est pas céder à l'injustice humaine, mais un acte divin qui guérit la peine. Pardonne, même si l'autre ne s'en rend pas compte, même si son cœur reste sourd à la honte. Car ton pardon n'a pas besoin de leur regard. Il est pour toi. Il est ton étendard. Pardonne, non pour leur accorder la victoire, mais pour écrire ta propre histoire. Une histoire où ton âme trouve la paix, où ton cœur, enfin, doucement, renaît. Merci. Merci. On se retrouve dans la prochaine vidéo. Merci. Merci.